toe whaatalo whātu le pa i o le tātua tunu nei fo i vai aso fōlu na amatanga, ai usi mai al whaafonga se whaopoponga le nei o tātou talafau me Samoa. O toe tango fia ni le whaamasinonga mawalunga le mata au puna maliwa se ta mamai le afio ango sa pulu. E le tausanga lua afe se fun malevalu, le ua sue nai i lantou e toa wha, o puka Wesley, whaasipa matuu, milo lilo maiava, ma peanto upo. E ono toi wha se e fule mōlianga i lantou mai le whasio tangata wha moimoina, e le whasio tangata pai valea. E ui o lea ua 5 tausanga taluai talu o na tupu mai le wha lave, e le maasino Februari le lua afe se fun malevalu, ai o le toi tang fia i le wha amasinonga mawalunga, ona o le masalo mio i lantou nei e toa wha, e le maliwe o le tama i a pei au maalei. O whaaftai al tamaitai pula le to manga mo e popo ngantia si le New Lina Jang. Le visosoani o fufua atua foma e to avalu mai saina o i lantou i o lo ngā lulu e le whale mai tele ma to tua. E whaatino le lantou o nanga o fufua atu mo whanau wa suru whai atu ma au ma waile lo toa. Ai ua maua se hawa no le lei mo siaki whaasoi fua malo loina e ala le siaki no le fatu o mea se solo le pau siaki no le toto, whapea foi mō lātou talinga. Whai loe sili niu, o se hawa no tāua tele, e whai titia le a fio i lātou il pepesi al wha mai o koviti, e lo lātou malanga ane lele maota ngase ngase mito tua, mō siaki masani al whanau. O le whai unga le vayason te neina whatau nuina i le polo kalame le tufa ngā whailonga, ale matanga luenga o tina matamai tai a tina o nuu manga fiso tai, mo afionga o masa lautungia e le tauvanga o le wha mamaino a ai afioanga mo le tausanga lua afe lua se fulmaltasi lua afe lua se fulmale lua. Whai loe le fionga le minista o le polo kalame le nei e le fau, le na wha vai mai le se fulu tausanga taluai, e na ia ona tu ma wha titi ai wha mai te tonu afioanga ma ainga te tasi, mo le ola soifua malo loina o noo. E lua vaenga na vai i le tauvanga, o afio anga te tele, ma afio anga la iti. E le saunoanga au tua le fionga le ministal matanga luenga, le fionga leota laki la mostele. Na ia whae loe le tāua tele le polo kalame le nei na fausi ai le malo. E na ia ilo ai afio anga e pūlea le lei, ma whainga nuu le lei. O le ai longo fie se si o manga mama, eva ai ai ma fio anga te tasi. O pule noo masuita mai tai mai a fio anga te tasi sa vai i whapena foi upolu. Na whai masui o a fio anga te tasi tau au ina lanto siaki o selene, ma tusi pasi o whae longa ia, o lo lanto tali le lei o le polo kalame le nei al malo, o lo so swani mei e foi le malo Australia. O le wha moe lea na whae loai foi le sui o le mtanga ruenga, o lo lanto la e ino le lanu liuli, o le moli nātu leo se fe au i li o noo masuita mai tai o afio anga te tasi, e na ia tau fia le sawai no tina mata mai tai, whapea foi te tono ainga, e na ia whaata waina e pulenga li mawhai pule, o afio anga uma e lea te noo. O le aso wharile na te tala aloa i e naita alonga lai te le Pasifika lo whaia Saipan. Le ua whaatasi atu iei le au ta a alo e toa tau se fumaltasi e Samoa, o le atau sinio ai ta alonga e 5. Ua momoni mai le whaaftai al teitai malanga ma le au malanga atoa, e le tāpua inga le atu noo e na ua tau noo manmanuia le whainga malanga lua aso, na malanga atu ai mai Samoa nei wha moe mo Saipan. Ua a matata a alo le au tenisi a Samoa na au inatu, a o le au si ua mea mamafo wha moe le aso nga fuo le vai aso fong. Ai whaatalitali le au ta a alo le atu noo le au a fileti, o le volipolo i lungo leone, ma le au ta polo i le aso lua. O le ato e te riu mai le au Samoa il mai ai o ta alongo lo whanga solo, i le lua vai aso lo monai. E wile tūlanga whaalawila veawa o ngā whanau le nei tausanga o na ole whaamai o koviti. Ai le o malo lo waif so swani wha wawa le malo Japani mo Samoa. E tawala mai e na polo keti po pol kalame o ta ua o le Grassroots Human Security Project. O se vaenga o lana pol kalame so swani lea,
Ua whaamanuia ina ai lea o ngatulanga lua lea fio ango samalai ulu isawai. E se whalea o ngafou ua whausia lalo le nei fiso swani manamalo i Apani. O se sauninga whaapito le whai ungo le vaiaso, na tuina alo ia tua il komisino le malo i Apani i Samoa nei, le susunga Senta Keusuke, e le ngata le whalea o ngafou. Ai whapea fo i se holua tu inatu mo le komitia lea onga, e tawalatu i se talo sanga ia i Apani, mai le fionga le sui pāle mia ia tuala te vanga Josefo Bonifacio. Sa whatasi le sauninga le fionga le minista o a onga ta longa maanga nuu le fionga se ula yoane o nisi o sui o le pālemene. O alo ma whanau a onga le fioanga, le li pule ma le ainga whaia onga. O le ngā luenga a tō na whaatu peina i Apani i lona tau e lua se lau ma le tolu afe valu se lau fitu se fumaleono Tala Amerika. Tusa le ma le lima se lau lua se fumale lua afe, wha se lau iwa se fumale tasi ma le tolu sene Tala Samoa. Whaatu ato e wha a faulo le whalea onga le fioanga, talu o naurua i fausia mai le whalea onga mua le nei, i le tausanga a whiwa se lau iwa se fumaleono, ai o tele men sa wha le ngaina ma o wha solo ne tuai, mai e wha watua nai. O le malo i Apani o lo malo si tele lan so swani mo Samoa, i le ati na eina ma le wha le leo le tūlanga tau ia o onga, mo wha naula aiti a le atunu. O le whai unga le vaiaso neu wha ala wilo ai e atunu e lua neu sila ma Australia tau ala mai, e la komisina i Samoa nei. La so swani whai to lua mo Samoa le ati na eina o le tūlanga le tamau ainga, tau ala mai i ala Porkalame wata o le Market Development Facility. O le Porkalame le nef so swani a ia malo e lua, e una i ai pisi nesi la iti ma tau mo whainga uma le tamau ainga, e awhi ai Porkalame tau whaatu anga, o le vaenga o whaamtalanga ma fiso ta inga wha teknolosi, tu langa whemalanga inga, ma le ati na e no pisi nesi tau a mata. Sau no le komisina o le malo Australia i Samoa, le tamaita ea Emily Lark. O Samoa le wa a mata i le Porkalame nei mo atunu e tolu wa fua iai, e au fi ai tonga ma Vanuatu. Peitai wa au maia nisi o pisi nisi na manuia isi atunu sa fiso swani iai ia malo i lano le Porkalame le nei, e iai Fiti, Pakistan, Papua New Guinea, Sri Lanka ma Timor. Sa ngā lulu e foi ma malo au whaatasi, e a vea ma se taula inga e manuia ai o tātou tangata i a wala sa whaonga ina, na ia a mata se tau mawhainga, ma ia awa nei toi foi tua. O se tasi o vaenga tā o ni fiso swani, ina ia tau mawhai leo nāti na ina pisi nisi ala a inga lava la tau, pe foi o nova ai ai maketi te itasi te whaala, i whaataunga o fua whae le leanga ia a inga, o le au whai whaiva, whapea foi i mea tau lima, mai anga waa mato mai o lo i tangata o le atunu. O le whanau nonga e atunu e lua pe o New Zealand ma Australia lalo nei Porkalame, e na ianti na e sa mo le tūlanga wha le tonu o le tamau aingo le ngata Samoa nei, ai whape na foi lolangi, ona o a fianga o le COVID-19 fuluiva. O tala na mai Samoa mo le ne yaso, manuel tata watanoo, whasoi fuia.